Batanyo ciek, Tuangku. Ado baso urang tuo-tuo dulu. Kecek e, kaciak taranjo-ranjo, gadang tababao, tuo taubah tido, ka mati jadi parangai. Apo lo makasuiknyo, Tuangku? Jarang ditanyo ni dek urang mudo-mudo kini. Iko manyangkuik masalah kematian. Sabab awak salamo awak iduik di dunia, pasti akan marasoi mati. Nah, tapi, insya Allah, awak cubo-cubo manjabarannyo. Nan dimukasuik, kaciak taranjo-ranjo, gadang tabao-bao, tuo taubah tido, mati jadi parangai. Nah, nyo sabananyo model ko. Kalau manuruik pandangan dari agamo Islam, manuruik keterangan nan panah ambo danga, ambo pelajari, manusia ko iduik dengan kesenangan, mati pun dengan kesenangan. Jadi, untuk manjawab pertanyaan kawan tadi, ado sabuah carito. Dengan carito ko lah akan tajawab pertanyaan awak nanti. Ado ciek kampuang, Kampuang Tangah. Di situ ado urang barampek. Awak buek meh lah namonyo nan ciek si A, nan ciek si B, nan ciek C, nan ciek E. Nan urang barampek ko, kalau awak manyabuik e caro kini, sejoli. Ndak panah bapisah. Labiah kurang 2 taun ndak panah bapisah. Acara e tiok sanjo main song. Tiok sanjo. Ko ndak bisa ditinggaan dek salah surang nan antaro si A sampai E tadi. Ha, ndak bisa tingga. Pokok e ndak tibo surang, kanai telepon. Ilah sakian lamo, lah 2 taun, nan baduo urang lah jenuh. Diulah main song, tiok sanjo main song. Nak buliah magrib dah lah main song lai. Nan baduo urang tadi pindah ka palak leh. Si A dengan si C pai ka palak. Ilah saminggu di palak. Tahu-tahu, dalam keadaan bapisah tadi, sakik si B ko. Pak si B, bangak buek namo. Sakik. Lah 3 ari sakik, lah ari kaampek, angkah urang ka berpulang, ka maningga leh. Ciek-ciek angok ni. Helo-helo e lah payah ni. Saminggu lamo e cando tu. Adoh disabuik-sabuik e sasakalinyo. Namo si A tadi, itu mah ti disabuik e nyo. Tiok ari ka sanjo baru disabuik si A. Ah, itulah. Ah, cando tu lo baliak. Di Kampuang Tangah ko ado, kalau caro awak manyabuik e, ado imam katik. Diimbaulah imam katik. Oh, untuak maluruihan jalan Pak si B tadi. Lah dicubo dek katik tadi. Nak mamuah, nak mampan. Lah sagalian ilmu nan dituntuik dek katik untuak maluruihan sakaratul maut Pak si B tadi. Nak mampan. Lah angkek tangan katik. Ado lo di Kampuang Tangah ko, oh, seorang ulama muda. Kalau caro-caro awak di kampuang, tuangku. Diimbau lo lah tuangku tadi. Oh, untuak maluruihan keberpulangan Pak si B tadi. Lah dicubo elok dek tuangku. Lah sapanjang pangatahuannyo, sapanjang ilmu tuangku tadi. Indak juo mampan, nan inyo aguik-aguik juo baru. Tumbuah aka tuangku tadi nah. Dek inyo ado baguru. Namo urang baguru kan labiah mantap, labiah lihai daripado murid. Dikabalah dakek guru e, seorang buya lo. Seorang buya gadang lo guru. Dikaba. Carito e, mo urang ko ndak berpulang, ndak mati, tapi ndak amuah mati. Lah tabik lo ragu buya tadi. Lah saminggu, ndak jo mati dak. Cuma dek mo guru gadang lah manjago power lo namo e cak e. Ha, buya ko. Bacubo lo lah kikin. Lah batawa lo aia tibo sinan. Lah basiraman ka dakek Pak si B tadi. Nan inyo ndak jo re, mahaguik-haguik jo baru. Tacakuik-cakuik, bakoroh-koroh, ndak jo amuah. Lah sampai tigo kali diajan, ditalkinan, ndak mampan. Tahu-tahu pulang Pak si A ko dari palak. Dikabane dek urang sabalah rumah Pak si B ko. "Oh, Pak, si anu lah payah bana. Ndak tahu, Pak?" "Ndak tahu. Ambo di palak, inyo lah lamo di palak." Cando-cando e mati kali, tapi payah bana mangaga nyawa. Oh, iyolah, ambo pai. Ambo atakan baban dulu. Diataknyo baban di rumah, pai lo kikin. Pai ka dalam kamar e. Dalam kamar ko ado si mayik. Duo si mayik dalam kamar e, dibawo lah si mayik, masuak ni ka dalam saku e. Pai kikin. Tibo sinan, diimbau lah. "Baa ko, Be?" nan kecek Pak si A tadi. Nyalang mato e, elok napeh liak. Sabanta. Mangecek sabanta. "Ando tembo salamo ang tingga," nan kecek. "Baa carito ang kini no?" "Tu teh, payah bana." "Ah, tu lah cando tu lo angok no liak." Jadi, apak si A tadi, dek di dapan buya ko maleh juo gai. Dek ado guru gadang di sinan. Suah cayie kain panjang untuak manyungkuik antaro inyo dengan Pak si B nan sadang sakaratul maut tadi, sadang di ambang-ambang pintu kematian tadi. "Tolong sungkuik angkek kami baduo kain panjang, Mak. Pokok e ndak nampak kami beko lai, kapalo kami ni." Lah dikejo ni lah dek masyarakat-masyarakat nan disungkuik. Dikalua ni si mayik tadi dalam saku. Dipacaliak ni dakek Pak si B ko. Dihelo e napeh e. Duo kali elo menye. Sasudah mancaliak si mayik tadi. Mati e. Tacangang lah urang sabalik. Baa je kalau tibo di si A ko elok me pajalanan e mati. Nan jadi tando tanyo dek urang, apo simaik nan dipakai dek Pak si A ko? Tantu dek Buya Sadiang sinan juo lai dengan tuanku, dengan katik kan. Penasaran, kok ado lo ilmu lain untuak mahantaan urang ka muhtadar atau sakaratul maut. Nan paliang mustajab, itulah nan dituntuik-tuntuik Buya, nan dituntuik-tuntuik tuanku, nan dituntuik-tuntuik imam katik. Itu nan paliang elok jalannyo. Kini ko asiang lo, Pak si A mamparagoan simaik. Bahimbau bapanciak. Jadi diimbau bapanciak, payah dek Pak si A ko manarang ni dakek Buya. Cuma, pado manjadi fitnah, ditarang, dikalua. Rupoe joker dengan apo? Dengan asbok. Nan diparago ni dakek Ajo si B. Ah, itu dia. Sabab itu tahu ni, Jon. Tiok sanjo main nan kecek Pak si A. Ambo dek lah tuo raso, maansua-ansua ilang lai kapalak-kapalak, memang lai Pak Buya. Takana dek ambo. Bahaso urang tuo-tuo lamo, nan mati jadi parangai ni. Saneh inyo jadi parangai dek saneh. Manga ambo kaluaan asbok dengan joker no. Kawin lo nyo. Mati mele nyo. Ah, itu teh. Baa kikio Pak Buya. Jadi itulah ditarang ni dek Pak Buya. Manuruik pertanyaan kawan tadi tu. Hiduik awak ko sasuai dengan nan awak inginan. Mati pun cando tu. Apo nan awak sukoi, dengan itu teh awak iduik. Dan mati pun dengan apo nan awak sukoi. Itulah di dalam ilmu nan biaso-biaso di kampuang awak ko, ilmu tarikat Naksabandi ko, diaja kito untuak bisa manyanangi zikrullah ataupun maingek Allah. Mudah-mudahan di akhir kebiasaan awak tadi banyak mengingat akan Allah, mengingat akan mati. Mudah-mudahan dengan ingek kapado Allah, di situ awak berpulang ka rahmatullah dengan selamat dunia, selamat akhirat. Itulah tujuan awak untuk mempelajari hidup dan mati dengan ingek selalu kapado Allah. Di dalam segi apapun, kito jan lupo kapado Allah. Itu awak buek kesenangan. Mudah-mudahan ado manfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.